Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpung niu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀăng klăm 7 mông rơgao laih lơ 22 blan 6 thŭn 2022. Hăng tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, kâo tar ƀar lŏn tơnah, mông anai kâo kiăng pơdŏng hiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo krăn phung Yuan klin pơdjai kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta hăng jrao vaccine Covid 19. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah anŭn kơplah 3 mông rơgao, laih anŭn kâo hmâo mă tơlơi phrâo hiam mơ̆ng đưk kơ dih kiăng pơdŏng đĭ pơhiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo krăn. Ră anai ană Đêga, ană ƀôn sang kơ ƀing ta gah plơi Pŏk, B9, tỉnh Đức Cơ, tỉnh Gia Lai. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn kơplah 2 hrơi rơgao, laih anŭn ƀing să pơgŏ, laih anŭn mă gơ̆ klâo vaccine Covid 19, laih anŭn mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn tơ̆i pran. Laih hăng anăn pô djai anai Ama Kiên, laih anŭn dŏ pơ plơi Pŏk, laih anŭn B9, Đức Cơ, tỉnh Gia Lai. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai ƀiădah anŭn kơnuk kơna Yuan klin cộng sản, ƀiădah anŭn rĭm kơ să, laih anŭn mă phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thí nghiệm, laih anŭn jrao Covid 19 kơ ƀing ñu. Laih abih bang bruă ră anai ơ met wa ayŏng adơi ta tui ƀuh, laih anŭn mông anai ƀing phung Yuan klin, Yuan rŏh kiăng pơdjai kơ ƀing ta tơlơi rơkut rơkăm. Pô hlơi ñu areh, laih anŭn ñu mă, laih anŭn klâo vaccine Covid 19. Laih anŭn mông ƀing ta djai laih rơngiă tơlơi hơdip sĭt nik mơ̆n met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Ƀiădah mông anŭn ñu pơtuh nao hăng tơlơi klâo vaccine. Laih anŭn abih bang bruă, laih anŭn ñu dơr lui hĭ ƀiă. Hăng hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai, ƀiădah djŏp să, laih anŭn gah tring Đức Cơ hmâo ƀing kơnuk kơna Yuan klin hmâo nao tơl sang, laih anŭn tui mă, laih pơgŏ klâo kiăng klâo vaccine laih Covid 19. Hlơi ƀu klâo, ƀiădah ƀu brơi prăk, ƀu brơi pha braih, laih ƀu pha ia măm ia lui met wa ayŏng adơi. Samơ̆ mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ană djuai ania Đêga kơ ƀing ta wơ̆t hăng djăp anih anŏk djai yua kơ Covid 19 hăng klâo jrao ñu. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai ih ƀuh laih anŭn čơdơ̆ng mơ̆ng hmâo Covid 19 ñu tơbiă. Laih anŭn hăng tơlơi tơnap tap ană ƀôn sang kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Laih mông anai Yuan ñu hmâo mă hăng tơlơi đŭn ñu kiăng pơrai hĭ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai ih hmâo ƀuh laih thŭn phang pơiă, laih anŭn yan jan yan hlim, laih anŭn ƀu hmâo tăm tơ̆ tăm kơnar, laih abih bang bruă mông anai ơ met wa ayŏng adơi ƀing ih khŏm răng, ƀing Yuan klin kiăng pơdjai kơ ƀing ta. Yua dah mông anai ñu yua hăng tơlơi mač klin, ñu kiăng pơhrŏm nao hlâo, laih anŭn pơdjai ƀing ta tơlơi rơkut rơkăm, laih ƀu hmâo pô hlơi ñu thâo. Wơ̆t hăng rơngiao tơlơi anŭn abih bang bruă ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn ñu hmâo tŭ yua tơlơi prăk kăk, ƀiădah anŭn kiăng mă pran jua ană plơi pla, ană ƀôn sang kơ ƀing ta kiăng nao klâo jrao Covid 19. Hrup anŭn jrao Covid 19 anai ơ met wa ayŏng adơi, ih hmâo ƀuh laih 2 thŭn rơgao, 3 thŭn rơgao. Čơdơ̆ng mơ̆ng thŭn 2019 laih truh ră anai, hiư̆m pă ta hmâo klâo vaccine, laih anŭn ta klâo ñu hmâo hlơi dơ̆ng, laih klâo hmâo hlơi dơ̆ng. Hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, brơi ta ƀing ta hơdơr glaĭ pơ hră kơ Ơi Adai. Abih bang bruă ră anai, Ơi Adai ñu hmâo čih pioh lơ̆m abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta hmâo đŏk laih. Hăng tui anŭn mơ̆n tŏ păt glaĭ hăng tơlơi truh kơ Ama Kiên, plơi Pŏk, laih huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai, laih B9 anai. Samơ̆ ƀiădah ñu ƀing công an, ƀing pôlis ñu areh sui laih thŭn yŭn blan laih met wa ayŏng adơi. Yua hăng tơlơi đaŏ, ƀiădah anŭn ƀu tui gưt kơnuk kơna kơ ƀing ñu, samơ̆ mông anai ơ met wa ayŏng adơi, mă tŏ tui laih ñu mă Covid vaccine 19 anai, ñu klâo hĭ kơ Ama Kiên laih brơi gơ̆ djai hĭ ơ met wa ayŏng adơi. Tui hăng djăp čar pơkŏn ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn klâo, laih khŏm ia jrao dŏ, laih anŭn khŏm wai lăng laih abih bang bruă. Ƀiădah hăng tơlơi truh, laih anŭn pha ñu nao sang cấp cứu sang jrao. Samơ̆ pơ ră anai, ƀing ană phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏk, laih anŭn klâo jrao, laih anŭn brơi gơ̆ glaĭ pơ sang, laih djai pơ sang. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ta ƀuh hăng tơlơi anai ta rơngot biă mă, yua dŭm tơlơi ƀing Yuan ngă klin ngă kơ ƀing ta, laih anŭn pơdjai kơ ƀing ta amăng tơlơi rơkut rơkăm, laih pơdjai kơ ƀing ta ƀu thâo brơi pô hlơi thâo, laih pơdjai ƀing ta ƀu brơi čar kwar djăp anih anŏk thâo, ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi anai ta rơngot hning, ƀiădah anŭn gah tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ñu tŭ juă mơ̆ng ai, ƀiădah mơ̆ng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ñu hil nik, laih anŭn pơdjai kơ ƀing ta tơlơi rơkut rơkăm. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai brơi ƀing ta hơdơr kơ abih bang bruă, laih anŭn tơlơi phiăn kơ tơlơi hơdip kơ đa ană mơnuih. Yua hăng tơlơi anŭn mông anai, ƀiădah anŭn ƀing kơnuk kơna Yuan klin, ñu yua hăng vaccine anai yơh kiăng pơdjai mơneč kơ ñu, laih anŭn kiăng pơrăm hĭ tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Samơ̆ kiaŏ tui kâo pơmĭn, ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, djăp anih anŏk kâo khăp hăng ƀu eng. Dua črăn kâo kiăng laĭ pơthâo brơi kơ abih bang phung djuai ania kâo khăp ƀu eng. Tơdah ta yua laih anŭn klâo jrao pơgang Covid 19 anai ăt ta djai mơ̆n. Tơdah lĕ ta ƀu klâo ăt ta djai mơ̆n. Hrup anŭn mơ̆n lu mơnuih ka ƀu thâo ôh tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Samơ̆ ră anai kâo laĭ brơi pơthâo brơi kơ abih bang phung djuai ania kâo khăp hăng ƀu eng. Laih tơlơi hơdip kơ ƀing ta, Ơi Adai phŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ñu djă tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ƀiădah ta klâo ia jrao, ta ƀu klâo ia jrao, ta ăt dŏ nư̆ hăng sa tơlơi djai. Samơ̆ abih bang bruă ră anai ơ met wa ayŏng adơi ih ƀuh hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ kơ ta pô ôh, laih anŭn quyết định hăng tơlơi djai ta anai, djai kơ dih. Ƀiădah hrup anŭn mơ̆n ta lĕ nao bruă rơgao, ta ƀu thâo pơplih. Ƀiădah bruă ră anai brơi ta gir run, hơdip tơƀai ta hơdip. Laih bruă anăp pơanăp, ƀiădah anŭn hăng hrup anŭn ih ƀuh met wa ayŏng adơi tơlơi djai ta ƀu thâo. Hrup anŭn lu mơnuih ñu laĭ huĭ tơlơi djai, ƀiădah huĭ tơlơi anai dih, samơ̆ tơlơi djai kơ ƀing ta ƀu thâo met wa ayŏng adơi. Yua kơ abih bang bruă ră anai ih mơ̆ ƀuh laih kơ abih bang hăng tơlơi mač klin, hăng tơlơi blah ngă, hăng tơlơi rŭng răng, lŏn pơpư̆ čư̆ mơgơi, laih anŭn tar ƀar lŏn tơnah. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, dah tơlơi hơdip kơ ană mơnuih kơ ƀing ta. Ơi Adai pơrưh kơ ƀing ta, mơ̆ng mơnuih lŏn, ta khŏm glaĭ mơnuih lŏn. Samơ̆ abih bang bruă ră anai ơ met wa ayŏng adơi abih bang hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Mông anai, ƀiădah anŭn tơdah ta djai hăng tơlơi ruă kă anŭn djơ̆ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn ta djai hăng tơlơi Yuan ñu krăp pơdjai kơ ƀing ta, laih phung djuai ania kơ ƀing ta, anŭn ta rơngot hning biă mă. Hrup anŭn mơ̆n Ma Kiên ră anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng Ma Kiên met wa ayŏng adơi. Wơ̆t kơ tring Dak Lak, Dak Nông, Lâm Đồng, hmâo djai lu kơ ƀing Yuan klâo Covid 19, brơi kơ ƀing ană Jrai phung djuai ania kơ ƀing ta, hlơi đaŏ Ơi Adai, ƀiădah hlơi tơbiă mơ̆ng sang krư̆, sang mơnă, ƀiădah yua ƀing ñu krư̆ kơđăl. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai, ih mơ̆ ƀuh laih, ƀrư̆ rơnŭk ƀrư̆, ƀrư̆ rơnŭk ƀrư̆, ƀrư̆ thŭn ƀrư̆, laih kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Kơnang bĕ kơ Ơi Adai sĭt kơ ơ met wa ayŏng adơi. Yua kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ta, Ơi Adai ñu thâo abih bang bruă. Hrup anŭn mơ̆n ƀiădah ta ngă hơget, mơnơ̆ng hơget anet aneo ñu thâo soh met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn abih bang bruă ră anai ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Mông anai ta rơngot biă mă, ta hmư̆ hăng phung djuai ania kơ ƀing ta. Ama Kiên, laih anŭn plơi Pŏk, Đức Cơ, B9, tỉnh Gia Lai. Hrup anŭn mơ̆n yua kơ hăng kiaŏ tui, hăng tơlơi ƀiădah anŭn Yuan plư, Yuan mă, Yuan pơgŏ, laih anŭn kơ hmâo klâo jrao Covid 19. Samơ̆ mông kơ klâo anŭn hrup hăng kơ djai mơtam ơ met wa ayŏng adơi. Ta hmư̆ hăng tơlơi anai ta rơngot biă mă, ƀiădah anŭn Yuan klin, Yuan arih, ƀiădah anŭn Yuan krư̆ kơđăl, hrăp krư̆ kơđăl kơ Yuan klâo Covid 19 anai kiăng kơ djai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, abih bang bruă ră anai. Brơi ƀing ih thâo hluh kơ abih bang, laih anŭn khŏm răng tơlơi hơdip kơ ƀing ta phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Laih hăng tơlơi anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah anŭn amăng hră ñu čih laih met wa ayŏng adơi amăng hră pơrơđah. Samơ̆ tơdah ƀing ta hmâo mrô năm năm, hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Ta tui blơi gơnam, ƀiădah anŭn ta tui kiaŏ tui asar muaih, laih anŭn abih bang bruă kiaŏ tui gah asar. Samơ̆ hlơi ƀu mrô, hmâo mrô năm năm, ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anŭn ñu či ngă tơnap, ơ met wa ayŏng adơi ta ƀuh laih ră anai. Mrô năm năm lĕ mrô yang sat met wa ayŏng adơi. Abih bang bruă ră anai, hăng tơlơi tui anŭn, ơ met wa ayŏng adơi ta mơ̆ ƀuh amăng pơhră Ơi Adai čih sĭt hă ƀu sĭt. Samơ̆ sa hrơi adơi, arăng či hơduah, hlơi mrô năm năm lĕ kiaŏ tui kâo, ƀiădah hlơi ƀu mrô năm năm lĕ kiaŏ tui Ơi Adai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, abih bang bruă ră anai ih mơ̆ ƀuh laih tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ƀiădah djŏp anih anŏk. Hăng tui anŭn mơ̆n ta khŏm răng kăp dơ̆ng, laih anŭn lu mơnuih dŏ huĭ tơlơi huĭ hyưt, laih ƀlŏng pơngot rơngot hning abih bang bruă, ƀiădah ƀing Yuan kơnuk kơna wơ̆t hăng đơ đam lŏn čar kiăng pơgŏ kơ ƀing ta ră anai. Laih anŭn kiăng ta klâo vaccine kah ta tui đuaĭ, ta klâo vaccine kah ta tui rơbat nao pơ anai pơ adih. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Ƀiădah mông anai kâo kiăng laĭ pơthâo brơi abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk, lăm dŏ lăm tring, laih plơi pla kơ ƀing ta pơpă ta či nao. Laih hrup anŭn mơ̆n, Covid 19 anai jing ñu sat biă mă, ƀiădah anŭn, hăng tơlơi anŭn mơ̆n, ƀiădah kơnang bĕ Ơi Adai sĭt tơdah ƀing ta thâo krăn kơ Ơi Adai. Samơ̆ abih bang bruă, ƀu djơ̆ Covid 19 sĭt laih anŭn kiăng pơdjai kơ ta met wa ayŏng adơi. Ƀiădah anŭn gơ̆ kiaŏ tui mơnuih gơ̆ mơ̆n tui pơdjai. Ƀiădah anŭn laih hmâo tơlơi soh lu, ƀiădah laih tơlơi ƀu hmâo tơlơi đaŏ. Samơ̆ tơdah ta hmâo tơlơi đaŏ, ƀiădah ta ngă tui Ơi Adai ñu kiăng, ñu ƀu hmâo djơ̆ met wa ayŏng adơi. Ƀiădah ñu hmâo djai ča met wa ayŏng adơi. Samơ̆ mông anai kơnuk kơna Yuan klin, yua hăng bruă anŭn, kiăng pơdjai kơ phung djuai ania kơ ƀing ta pơdjai pô hlơi ñu kiăng. Ơ met wa ayŏng adơi, khăp hăng ƀu eng, brơi ƀing ta răng čang, laih anŭn abih bang bruă, ta dŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah anai. Yuan klin kiăng pơdjai kơ ƀing ta, nanao hĭ hrơi rĭm mông, hlơi pô đaŏ kơ Ơi Adai, hlơi pô ngă hiam, hlơi pô ngă klă, laih anŭn hlơi pô kiăng hơduah tơlơi rơngai ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, abih bang bruă ră anai, laih anŭn ta rơngot hrŏm hơbĭt hăng sang ao nô Ama Kiên, laih anŭn plơi Pŏk, laih anŭn B9, huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai, laih hmâo tơlơi truh, ƀiădah anŭn dua hrơi rơgao. Hăng hrup anŭn met wa ayŏng adơi, hăng tơlơi anŭn ta hmư̆ ta rơngot biă mă phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ djai lăm kai tơngan, ƀing phung Yuan klin, laih anŭn taih čŏm, rơngiao mơ̆ng anŭn, laih anŭn koh blang kŏ, blang thơi, laih anŭn klâo ia jrao Covid 19 kiăng ta prai tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, abih bang bruă ră anai, brơi ƀing ta thâo lăng glaĭ, laih anŭn sŭ tơña brơi khăp tơdruă, laih anăm ƀing ta ñik ñak tơdruă, laih anŭn pơdjai tơdruă met wa ayŏng adơi. Mông anai, ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah amăng hrơi anai, jing ñu ta rơngot yua, hrŏm hơbĭt hăng sang anŏ Ama Kiên, Ama Kiên ñu hmâo lui lŏn tơnah, laih anŭn ñu hmâo đuaĭ glaĭ gah bơngăt, laih anŭn mơnuih lŏn glaĭ mơnuih lŏn, yua kơ Ơi Adai iâu ñu laih. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi yua kơ ta rơngot hning kơ abih bang bruă, yua kơ Yuan klin pơdjai kơ Ama Kiên hăng jrao Covid 19. Samơ̆ abih bang bruă ră anai ơ met wa ayŏng adơi, hăng tơlơi tui, ƀiădah hăng ta hmâo sa mơta tơlơi tui ta kơnang kơ Ơi Adai. Laih rơkâo kơ abih bang phung djuai ania, ană Đêga kơ ƀing ta, đaŏ kơ Ơi Adai, laih rơkâo iâu laĭ brơi kơ Ama Kiên, laih anŭn kiăng Ơi Adai tŭ kă kơ ñu lăm plơi hiam, wơ̆t hăng sang anŏ kơ ñu brơi ñu hăng tơlơi gir rin, laih anŭn nao pơ anăp tih hăng tơlơi tui kơ Ơi Adai ba jơlan kơ ƀing ñu. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi hơ̆k mơak amăng hrơi anai sa wơ̆t truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăp ƀu eng, laih anŭn bơni lu.